World Earth Day gi Palan Chandel da Pangthokhare Malem Sinba Thungna Pangthokliba World Earth Day 2025 ki thoram ngasi DFO Chandel na sinduna Chandel gi Jafau Upper Primary School da u chara sing thabaga loinana awareness program amaga loinana Pangthokhare School asigi satra chahum rom na sarukya duna Pangthokhiba thoram aduda School asigi principal Nicodim Monsangna president aduga Divisional Forest Officer Chandel Dr. N Munal Maitaina chief guest oiki ngasi gi thoram ga mari Lenana DFO Dr. N Munal na haikibada ngasi April gi tang kunithoi asi aikoina Prithibi imagi mapok numit ni haina laubasu yai universe asida amata ngairaba malem Prithibi asi ngasi di mioi crore chanipan kun asigi awat papinaba hotnabada malem ima asi kham thengna ware aikoi khudingmak ki darkar leiba chinjak ising hidak yauna hingnabagi machak khudingmak malem Prithibi na aikoida piribani adubu ngasi di climate change umang kokthokpa biodiversity mangsilakpa amadi missing gatlakpa yauna makhal makha kayagi chaithengna malem Prithibi bu asuki matik wahalle aikoina tariba una singi khonjel uchek singi isai amadi loki ichelgi khonjel asi laina lobiganu masi malem Prithibi imagi awabagi mioiba aikoida piba tengtha kholni malem Prithibi yaudana aikoi kanasu hingmangamloi maramasina Prithibi imabu kannanaba aikoi khuding punna thodang lofam thoi aikoi u tharasi amadi mipum tingna World Earth Day Saruk Yaminasi Haina Dr. N Munal Maitai DFO Chandel na Satra Singamadi Tinkiba Miyamda Appeal Tauki. Aikoi khuding makmana aikoi ki birthday tawri sikari gi ai sahi kya sure ho ki bada ai kari achievement laigi kari ason ba laigi adu lakado ba sahi dani ai gi asoi ba aranba na treherga walo ba singtu men ki haibagi Pandamdani, aikoi ngasi, aikoi ki birthday tawri basi. Similarly, ngasi Prithibi masi sahi kya suragya basiti aina han haijeng nei koi kanam ta khangde. Toi gumsum ngasi ki university da leiriba thousands galaxy adaki billions star adu amukso billions and billions of planets. Singsi ki manungda Jiba Panbara and Himbayaba planet city Amakatani, the only one planet, the Earth, the blue planet. Aduna Hariba, Aikoi Mayamgi, mother planet Chibu, Yoktuna, Masibu, Aikoi, future generation ki damakta Tambai Basi, Aikoi Kurimakpagi Daitani, Haibadaki, Aikoi Nasi, Ima Mitribi Ima, Mother Art Chiki, celebration, World Art Day Toribani.